Zahtakhuai Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, Adventu nipi nihna i sim ding, lungngaih ding i pawlpi in hong piak ahi Kamsang Baruch a lian 5 a neu 1 pan 9, Salan Late a lian 126 le Misiangtho Paul in Philippi mite tunga laikhakna a lian 1 neu 4 pan 6, 8 pan 11 le Lungdamna Lai Siangtho a lian 3 a neu 1 pan 6 sung ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 3 a neu 1 pan 6 sungah Misiangtho Luka in ah Topa Jesu hong paina tangthu tawh, leitung thupiang tawh a kituak ahihnate le ama hong pai nading lam a sial dingin a tangkopa Tuiphumpa Johan thu i za ding hi. Tua le tuni i lungngaih dingin ah Topa hong pai nading lampi bawl ding, lam sial ding, kuamthukte vuk dingin ah mualsang mualngiamte totam ding, leihumte nelsak dingin ah mi khempeuh in Topa gupna a ngah nading cih ngaihsutna hi. Lai Siangtho masa sungah kamsangpa in ah Jerusalem khuapi adingin ah lungdamna thu tangko hi. Israel mite pen Babylon gamah saltan in ah amaute in ah lungkhamin, gimin daiin tawlin a omna panin lungdamna thu tangko ding, lungdamna thu pulak ding, lungdamna puan banga silh dingin ah kamsangpa in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah Topa in ah na lianpi hong sem zo hi. Eite lungdamin i kipak hi ci-in ah Salan dawngtawina sungah i zak mah bangin i biak Pasian, i Topa Pasian in ah ei adingin ah na hong sem hi. Jerusalem khuapi aw, puan banga na silh lungkiatnate suahkhia ta in. Pasian melhoihna silhin Pasian kicinna puanza tawh na kituam ta ding hi. Tawntung minthanna lukhu na khu dinga Pasian in ama thupina vannuai gam khempeuh ah hong lakin, nisuahna pan nitumna dongin kikaikhawm kikin ah Jerusalem ah lungdamna lianpi hong om ding hi cih kamsangpa in ah a genkholhna ahi hi. Lai Siangtho nihna sungah Misiangtho Paul in ah Philippi khua a thuzuite kiangah, note lungdamna thu hilhnate ah nasepna ah nong huh manun ah ka lungdam hi. Nong panpih manun ka lungdam hi. Ken zong no adingin ah thu kong ngetsak hi. No sungah nasep hoih a pankhia i Topa Pasian in ah micing tang na hih nadingun hong huh tawntung ding hi ci-in ah tha a piakna le i Topa ni hong tun ciangin ah itna tawh Topa a muakte i hih nading ci-in ah Misiangtho Paul in ah na na hilhkholh hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah Misiangtho Luka in ah Topa Jesu hong pai hun cianga, tua hong pai laitaka thupiangte in ah, hih Topa Jesu mihing suahna hong lakna pen a kiphuak tom zong hi loin, a kideih bawl zong hi loin ah, kumpi gamukte hun sunga thupiang takpi hi cih limtakin ah hong lak hi. Caesarea Tiberias in ah gam a ukna, gam tampi ukna kum 15 cinna, Pontius Pilate in ah Judea gam uk in ah, Herod in Galilee gam uk in, a naupa Philip in ah Iturea gam le Trachoni gamte le Lysanias in ah Abilene gam, Anna le Kaiafate siampi lian a sep hun sung ci-in ah a hun kicing takin ah hong at siset hi. Misiangtho Tuiphumpa Johan in ah kamsangpa Isaiah i tangkona thu hong tangko kik a, i Topa hong pai nadingin ah lam sial ding cih a tangkona Luka in ah hong gelh hi. Tua hi leh kum sim in ah Adventu nipi nihna in ah hih Tuiphumpa Johan i thu kiza zelzel hi. Amah pen kua hiam cih i et tak ciangin ah amah pen a kiniamkhiat mipa khat hi. Judah uliante in nang kua na hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah kei in ah gam sunga gampalaka awging khat ka hi hi. Mi uh sungah, khuapi ah, mun thupipi ah, mipi mai-ah, mi tamna mai-ah awging zong hi lo in ah gampalaka awging lal khat ka hi hi ci-in ah dawng kik hi. Tua pen tam lo amah pen thu a ngen mi khat hi ci-in ah kiciamteh hi. Luka lian 1 pan en leng in a neu 80 dongah Topa Jesu hong suahna, tuiphum pa Johan hong suahnate in ah amah pen thungetna tawh kalsuan in ah lungsim pumpi kha hong khang in ah a nasepnate a tangtui a sep nading hun a tun mateng in ah tua bangin ah hong khangto hi cih thungetna tawh kalsuan hi, nu le pa i makaihna tawh kalsuan hi cih kimu hi. Ahi zongin ah amah pen a vanglian mi khat hi a, Luka lian 1 a neu 16 sung ahi zongin ah, Luka lian 6 a neu 3 sungah vangliatna, Kha Siangtho piang pan a ngah vangliatna hi in ah, a nu gil sungah a om lai pek a Kha Siangtho tawh a kidim pa hi cih i mu hi. Tua leh tuni Lai Siangtho i et tak ciangin ah bang hong phawksak hiam cih leh eite a kigingkhol ding, kiginkholh ding hong thuhilh hi. Ulian khat, gamuk kumpi khat le mihau mimang khat i khua i tui i gamah hong pai ciangin ah i hih theih bangin ah kipua in ah kigingkhol hi hang. Ei a dingin ah thupi penpen ahi i pawlpi sungah i puapa pawlpi lutangpipa Kawlgam hong pai lai in ah, ei thuzui RC Catholic thuzuite bek hi lo in ah, pawl dang tuamtuam pan ta leh kumpi lam panin ah thuneite nangawn buai mahmah in ah nakpi takin kigingkhol hang a, tua kiginkholhna pen ei mihing le mihing pai nadinga kiginkholhna hi in ah, na khempeuh a lem nadingin ah, a senpi nadingin ah, van le nate a kipanin ah kigingkhol hi a. Ahi zongin ah tuni tuiphum pa Johan in ah na kigingkhol un cih ciangin ah bang kigingsak hiam? Nikten puansilhte, khamtung gamah khuadam ahih manin ah Christmas a dingin ah puanlum puanthak lei ding, zanggamah khualum ahih manin ah a hoih zaw deuh lei ding, ahih kei leh tua munah tuate sep le bawlte cih hi masa lo in ah, nek le dawnte, pawite hi masa lo in ah, tuiphum pa Johan in ah hong theisak pen i lungsim kipuahpha ding ci hi. I Topa Jesu pen koi ah hong pai ding, i Topa Jesu pen i lungsim sungah hong suak ding ahih manin ah, tua i lungsim sung kipuahpha ding hi hang. Tua ahih manin ah a khatna mawhna kisik ding. Mawhna kisikna a omna, ki-itna, kilemna om hi. Khantohna om hi. Cidamna om hi. Mawhmaisakna a ngahte Topa Jesu in ah cidamna a piak Lai Siangtho sungah tampi tak mu hi hang. Tua ahih manin ah mawhna kisik kik ding hi hang. Tua khit ciangin ah mawhmaisakna zong ding hi hang. Mawhmaisakna, kisikkikna, i ciaptehna in ah tuisawpna sacramentu, tuisawpna sang ding ci-in ah tuiphum pa in ah hong hilh hi. Hih tuiphum pa Johan i gen tuisawpna pen mawhna pana kisik kik takpi ing cih kisikkikna lana mawh tuisawpna hi a. Ahi zongin ah hih sangin ah a thupi zaw tui le Kha Siangtho tawh i Topa Jesu in ah tuisawpna sacramentu le mawhmaisakna sacramentu ci-in ah mawhsutna sacramentute i Topa Jesu in ah hong bawlsak thuah lai hi. Tua hi in ah kamsangpa in ah bang gen hiam cih leh mualsangte vuk, mualsangte tozang, mualsangte to ding, zikzang ding, guamte vuk ding ci hi. Tua leh mualsang bang hi ding? Ei i lungsim, i nuntakna, i pumpi a kipuahpha dingte a dingin ah, ei a dingin ah mualsang a bang pen bang hi diam? Tua mualsang tawh a kibang kipatsakna, kiliatsakna, duhopna, huaihamnate ahih khak a leh tuate pen maisak in ah zangsak ding hi hang ci hi. Guamte vuk ding a cih ciangin ah tua guamte bang hi ding? Guam ahih manin ah kicing lo hi. Kawlpau in ci leng in ah pih lo hi. Tua manin ah tua a dim nadinga vuk ding i hih teh i nuntakna sungah bang kisam? Parami, virtue kisam maw? Tua ahih leh thungetna hanciam ding kisam maw? Itna kisam maw? Mawhmaisakna kisam maw? Midangte tungah huhna kisam maw? Tua a kisamte, tua a kisamte vuk in ah tha dimsak ding cihna hi. Tua hi in ah i Topa Jesu hong pai nadingin ah i Topa Jesu i dawn nadingin ah eite in ah a kisam lo kiphatsakna, kiliatsakna lungsimte i neih khak a leh tuate zangsakin maisakin ah a kisam mahmah ahi kiniamkhiatna, Pasian itna, Pasian muanna le mite tungah cihtakna, itna tawh nasepnate a kisamte vukin ah tuate tawh ei Topa a muak dingin ah tuni i Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Tua manin ah ei a diakdiakin ah hih lungdam bawl ading Topa Jesu hong suah nadinga i kiginkholhna ah ei adingin ah pongman in ah en lengin ah taksa adingin ah nek le dawn kivaihawmin i kha adingin ah sacramentute i san theih nading kivaihawm hi. Tua hi in ah tu hun sung ciangin ah i Kawlgam bangah i gam hun hong hoih loin natna hong tam takteh i taksa ading nek le dawn ding pawivai pen kum dang bangin ah kivaihawm khol lo ding ahih manin ah i kha lamah phih in ah i kha adingin ah thupha tampi i ngah theih nadingin ah kipuahpha leng. A beisa a tuma kum nih kum thum lai pek panin ah i bawl khitsa nek le dawn le pawite a kibawl theih lohna munah i kha tha a dim nadingin ah kha nuntakna a picin semsem nadingin ah eite in ah a kisamnate zongin i mawhnate kisikin mawhmainate ngenin i Topa kiang zuan leng. Tuni in ah i Christmas ading i kipuahphatnate picing semsem ding hi ci-in ah hih zah tawh tha a kipia hi ni. A za a ngai mimal tungah i tanciat dingin ah i biak Pasian in thupha hong pia ta hen.